Тоҕо наһаа тымныыный, тоҕо айахтарыттан паар таххарый, бу ырыга тымныы буолар дуо диэн ыйыталлар боппуруоһу. Ону туох диэн комментарий курдук эһигиттэн. Ханта кэллин диҥҥин, хата компьютер олоруохпунуй? Үлэлээн кэллим буолбат дуо? Оттон туох диэн буолар була дии? Сахабыт сирэ, конечно, кыһынын тымныы. Тымныы отоплениета суох ангарга уһуллахпыт дии. Бастаан ылаас этэ, онтон сылааһы биэрбэтэхтэрэ биэрбэтэхтэрэ кыһын буолан киирэн барбыта ол иһин хата кыныахпытын вынужденно тоҥо. Оны туох атабытта? Башы пушкалаах атыйыппытта. Пушканы үрдөрөллөө, барыта хэлээркэ Чаан. Олох хэлээркэ хата. Онно били уһуллар площадкабытын хылыппат. Технопарк бэйэтэ потолога киэҥ, ол иһин булаҕына били сылаас барыта үөһэ таххан бара турар этэ. Ол иһин били вынужденно олох пушка иннигэр кэлэ-кэлэ иттэттэбит. Раз, два, три, начинаем диэтилэр даҕаны олох тиийэн. Били кыһын дьиэ террасатыгар иин тахааммыта. Ол онно курдук. Уораннаах Уораннаах. Маннык диэн эмиэ баара. Эти муннулара тоҕо кыһылый диэн, били тоҥоллор тоҥорбутун көбөттөр была дии. Гримерин оҕо да. Гримерин. Гримерин диэн оҕо. Конкретно били Дед Мороз курдук киирэн баран кыһыл муннулаах тоҥо тоҕо сайына дии дии. Кай сайына? Это бу аас ин астаабатын что ли? Та билигин атаак хылаас. Наһаа тымныы Үчүгэй. Инибит.